cette dernière émission de la Croisée des Chansons de l'année. Et je suis content que vous soyez aujourd'hui avec Francis Lemarque. Bonjour, heureuse de vous revoir. Moi aussi, très heureux de vous revoir et merci pour cette joie que vous m'offrez aujourd'hui. C'est avec plaisir. Bon, je sens qu'il y a de l'émotion dans l'air là. Hein. On va chanter, ça va un petit peu nous décontracter. Francis Lemarque, une balade de Paris pour commencer. Ça s'impose. Tant de poèmes écrits, des couplets, des refrains sur Paris. Je ne sais plus quoi chanter pour vanter ta beauté, mon Paris. Est-ce ceci ou cela, autre chose ou bien quoi? Je ne sais pas. Pourquoi je suis tellement ému en passant dans une rue de Paris? Ça donne envie de chanter tout de suite. Hein. Ah oui. On reconnaît la patte de Francis Lemarque. Francis, tout à l'heure, quand vous répétiez cette chanson, Mireille et moi, dans les coulisses, on se disait, mais Francis Lemarque a tort de s'inquiéter de ne plus trouver de sujet sur Paris parce que c'est ses confrères, ses jeunes confrères, qui aujourd'hui ne savent plus quoi écrire après lui. Mais je crois qu'un auteur de chansons ou un poète ou un écrivain n'a jamais tort de s'inquiéter parce que l'inspiration, c'est pas facile. Oui, mais d'écrire après vous, c'est très difficile. Oui, sur Paris, c'est très dur. Oui, sur Paris. C'est pour ça que j'ai appelé l'émission La mémoire de Paris, parce que je trouve qu'à travers vos chansons, il y a l'âme de la capitale un petit peu qui monte des notes et des mots. Maintenant, Bal Petit Bal, ça, vous avez écrit ça, Mireille n'était pas née, moi pas vraiment. Et moi, peut-être tout à fait. Et Bal Petit Bal, mais malgré ça, je crois que Mireille va vous aider. Vous voulez bien, Mireille? D'accord, bien sûr. Ça, avec plaisir. Bal Petit Bal. Souviens-toi, tu n'étais pour moi ce soir-là rien qu'un inconnu. Bleu ou bien vert, tes yeux lumineux sont si clairs. Ils m'ont mis la tête à l'envers sur un air de fête. Je me souviens du patron sympathique qui discutait politique avec l'agent flegmatique. Et pour nous deux, un seul musicien paresseux et le vent léger qui faisait voler tes cheveux. Chanson. Moi, je m'émerveille toujours du miracle des chansons qui se transmettent comme ça de génération en génération. Mais écoutez, moi, je suis très étonné et très ému même de penser que cette chanson que Mireille n'a jamais appris, puisque on lui a fait le texte maintenant, elle la chante ici. Les grandes chansons, on s'en souvient sans les avoir apprises. Et Bal Petit Bal, bon, Montand et Patachou l'a chanté aussi. Oui, Montand, Patachou, beaucoup d'autres. Oui. Mais j'ai un souvenir avec Patachou qui était un très beau souvenir parce que j'étais jeune marié et on devait fêter notre première année de mariage, ma femme et moi. Et Patachou enregistrait la chanson. Et moi, j'étais tout fier d'emmener ma femme dans un studio et de lui présenter une vedette de la chanson. Et quand Patachou a su que c'était notre anniversaire de mariage, elle nous a invités là-haut, dans son cabaret. On a sablé le champagne. Vraiment, c'était formidable. On a beaucoup parlé du cabaret de Patachou la semaine dernière où elle était avec nous à la Croisée des Chansons. Une chanson plus récente, L'Orphelin de la Java. Ah oui, ça c'est ma biographie, si on veut. C'est long. Lorsque j'ai ouvert les mirettes près du quartier de la Roquette, il devait y avoir une sacrée fête, car j'en ai encore plein la tête. Le refrain d'un accordéon s'est glissé sous mon édredon. Les fées se sont penchées sur moi et elles m'ont vacciné à la Java. Je suis un enfant du bal musette, un orphelin de la Java, un vagabond de la chansonnette, du petit vin blanc et du lilas. J'ai enlacé sous les tonnelles les filles qui étaient faites pour l'amour, et j'ai sifflé les ritournelles qui ont versé mes plus beaux jours. Et ma mémoire part en chantant se balader. Au fil du temps, je suis un enfant du bal musette, un orphelin de la Java. Voilà de la nostalgie pour votre papa et le mien. Toute, oui. toute une génération va se reconnaître dans cet orphelin de la Java. Maintenant, il ne reste plus Mireille que un de nos confrères écrive les orphelins du rock'n'roll, puisque c'est notre génération. Oh, mais ça va venir. Ça va venir, hein. Ouais. Francis, avec vous, la rue fait la fête, où que ce soit, et vous venez de faire une chanson qui s'appelle La rue. Enfin, vous avez fait une chanson il y a quelques années qui s'appelle La rue, c'est la fête, dans une circonstance un peu particulière. Oui, qui m'a beaucoup plu, d'ailleurs, qui m'a même touché. C'était un quartier du Havre qui s'appelle le quartier des Neiges,
où des animateurs avaient envie de monter quelque chose avec la population. Et la population avait demandé si on pouvait me contacter. Alors moi, j'étais un peu embêté parce que je ne savais pas du tout quoi faire. Je pensais qu'il fallait écrire une grande fresque et je n'avais pas d'idée. Alors j'aurais dit, moi, avec plaisir, mais tout ce que je peux faire, c'est écrire quelques chansons. Alors j'ai écrit quelques chansons et puis surtout celle-ci, « La rue fait la fête ». La rue fait la fête quand le temps d'aimer lui tourne la tête et la fait rêver. Rue de la jeunesse, c'est dans le quartier. Rue de la tendresse, la porte à côté. Roméo, Juliette, c'était le passé. Romain et Josette, ça va commencer. Musicien, poète, chanteur, troubadour, répète à tue-tête les mots de toujours. Je t'aime, c'est le seul poème que je n'ai pas écrit, mais je te le dédie. C'est le seul poème qui dit bien ce qu'il dit. Je t'aime, je t'aimerai toute la vie. Je t'aime, je t'aimerai toute la vie. Je t'aime, je t'aimerai toute la vie. Voilà. C'est bien envoyé. Hein. Oui. Quand la rue fait la fête, que ce soit à Paris, au Havre ou à Avignon, chez Mireille, il y a des gaufres au coin des rues. Et là encore, c'était un sujet de chanson pour vous. Le temps des gaufres. Ça sentait le printemps, la gaufre et la frite. Ça sentait le bon temps, l'amour et la suite. Il y avait dans le ciel un petit bout de soleil, juste ce qu'il fallait pour que ça fasse plus vrai. Il y avait des jupons qui tournaient en rond, et puis des chansons dans le cœur des garçons. Il y avait des promesses dans les rues de la ville, des millions de caresses dans les yeux des filles. Alors quand j'ai la nostalgie en tête, je me rejoue ce petit air musette. Ça sentait le bon temps, la gaufre et l'été, mais ce temps-là, j'en ai bien profité. Dans les mélodies de Francis Lemarque qui tournent bien, j'entends souvent la voix de Mireille Mathieu et je suis sûr qu'il y a des refrains que vous allez lui écrire ou qu'elle pourrait reprendre de votre répertoire. Mais vous avez écrit une chanson, Paris populaire. Oui, c'est vrai. Il y a 4 ans. Oui, il y a 4 ans, avec Georges Coulonge. Et c'est une chanson qui n'est pas tout à fait une chanson puisqu'elle s'inscrit dans tout un contexte. Et je dois dire que quand on a demandé à tous les artistes français de participer, ils nous ont tous dit vraiment oui immédiatement. Et Mireille Mathieu nous a chanté le final. Et je vous tire un coup de chapeau parce que c'était difficile, parce qu'on avait fait les enregistrements d'orchestre loin de vous, sans votre présence, sans la présence d'aucun artiste. Et Mireille est venue, elle a enregistré une première fois Paris Populi, elle a écouté, elle a dit je ferai mieux. Et elle est partie, et moi j'ai dit à Georges, tu sais, je ne sais pas si elle reviendra finalement. Et puis elle est revenue 8 jours après pour le chanter mieux. Et vraiment, c'est formidable. Et elle est même revenue aujourd'hui, c'est même pour ça qu'elle est là. Et elle va nous la chanter tout à l'heure. Mais avant, Francis, on termine notre petite balade avec une autre chanson sur Paris. Paris se regarde. Paris se regarde briller dans le miroir glacé de la Seine tranquille. Paris se regarde grandir dans les yeux d'un enfant, dans son premier sourire. Paris regarde s'éveiller ses maisons qui s'allument au matin une à une. Paris se regarde flâner dans le monde inventé par le cœur des poètes. Et Paris qui adore les chansons. Ses accordéons. Paris, histoire qui coule la gloire, la foule miséreuse et peine, et guerre sur scène, la haine, la fête, et rien ne t'arrête, Paris, rien n'arrête tes luttes en casquette, tes buts en goguette, aux rues de jeunesse, aux études, culbutent les rues de la ville, Paris, juvénile et prélude à Paris, Paris, la bohème, sur but fleurie, Paris, quatrième. La Seine en son lit, Paris, Nicodème, ignorant Paris.
gorge en Paris même, sur son établi, Paris 19e, Paris populaire. Paris, l'histoire qui coule, la gloire, la foule miséreuse et peine, et guerre sur scène, la haine, la fête, et rien ne t'arrête, Paris, rien n'arrête. Rivage de foule, des cages qui roulent, visage qu'on moule au servage. Métro, métronome, ces femmes, ces hommes proclament, nous sommes Paris, Paris. Utiles rebelles qui mêlent Belleville et Sarcelles. Ton dire est un pôle, ton rire est un maître, ton rôle c'est d'être.